Okay guys, nandito na ako sa Utod Falls guys, oh. Kaya lang, akit ako guys. Dito yo, ito yo. Hindi pwede motor guys. Delikado, masyadong mataas guys. Ito guys, oh, lalim pa guys, oh. Lalim pala dito guys. Oh. Oh, may motor pala guys eh. Ito guys, oh. Akit ako dito guys, oh. Pwede ang motor guys, delikado. Taas pala, oh. Delikado. Pag nag-loose brake ka dyan, sapol. Iba ito sa bato. Oh. Nahingal ako guys ah. Pero mas malapit-lapit lang ito guys. Ay. Dibilo pa kasi guys. Ah. Hingal ako, hingal. Huh. Malapit na ba? Malayo pa po. Malayo ba? Patay tayo dyan. Malayo-layo. Opo, magigilig pa po tuhod.